Komo e grupo ku ta a bringa pa e kos aki, nos ke Boneiru bèk ami, pero nos a keda nos nada otro di buska e kaminda internashonal, pasobra nos sa internashonalmente nos ta den un status ilegal, pasobra e pueblo ta biba den un status ku e no skohe, nos ta eskohe esaki, esei por. Anto esei internashonalmente nos a bai direkshon di Nashonnan Uní i anto nos a bai nos a logra traha ku konseheronan internashonal. Si. Pasando awor? Si, esei ta nos a yega, si, esei nos a logra, a logra di drenta Nashonnan Uní, si, esei ta, tur ku nan ta un pelikula, un historia ku tempu pa splika kasmente no ta posibel pa yega ku nan, nos a logra nan, nos a logra haña chans splika aden kiko ta pasando, ritu hende bisa kiko esei ta pasando, si. Yuna no sa ki ta pasando, so na Nashonnan Uní ku internashonal ta Hulanda ta manehá relashonnan internashonal, ke men di lokual nan a bisa nos ta ku nos sa si ku pero Hulanda, Hulanda a bisa nos boso tur ta igual den e Reino, boso tur tin mesun derecho den e Reino. Esei no ta bèrdat, esei Hulanda ta gayando internashonalmente, anto esei nan no por paga atenshon na nos tampoko, pasobra esaki ta teritorio di Hulanda, anto nan por no por bin yuda nos ku nada, anto Ora nos a buska e kaminda, nos a komprendé, nos a kuminsá studia kiko nos por hasi, enton nos a haña un posibilidat ku tin, ku mi kere ku nos por haña trese un kambio bèk pa e pueblo su haña su derechonan bèk, pasobra asun di derecho ku ta, derecho di outodeterminashon, derechonan polítiko, sivil, kultural, derecho di humanonan, porque derechonan humano nos papiando dje di un pueblo, anto esei e ora tin un kaminda ku nan ta yama Lista, nan tin un lista, Nashonnan Uní tin un lista ku ta di teritorionan sin propio gobernashon. Ta islanan, hopi islanan ku a wòrdu kolonisá. Lista di teritorionan sin propio gobernashon, e ta un lista kaminda ku e ta un grupo den Nashonnan Uní ku a wòrdu denominá komo Komité di Dekolonisashon, Komité Spesial di Dekolonisashon, nan yama e C24 tambe, ta un grupo di paisnan ku ta manera bira mentor, tira tira bista, bira protektor di e islanan. Pasobra e islanan tin un relashon ku un poder atministrativo potensial grandi, manera Inglatera, manera Fransha, si, esei ta kolonisadornan. Hulanda no ta riba e lista ei, Hulanda ta esei ta nos ta buskando pa nos bai riba e lista ei. Dikon? Pasobra e relashon ta un relashon kaminda e poder di e esun dja Europeo ta asina grandi ku e isla ei no por hendele, pasobra nan tin tur e atministrashon, nan tin tur e medio finansiero, nan tin tur e konosementu, nan tin tur e kos, anto e relashon ei ta un relashon for balansa. Anto dor di e e komité ei ta yuda balansá e relashon. Dikon? Pasobra e ta bira parti di e relashon.